Үҫкәндәрем, әкиәт дөньяһына рәхим итегеҙ. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ, бөгөнгө һөйләшеүҙе йомаҡ ҡойоуҙан башлайыҡ. Әйҙә! Беҙ йомаҡ яратабыҙ ул. Бик яҡшы. Мин йомаҡ ҡоям, ә һеҙ уйлап ҡына яуап бирерһегеҙ. Килештекме? Ярай! Осоп, йөҙөп, ирәйеп, батша килә киңәйеп, ике ҡанатын йәйеп. Нимә була ул? Бөркөт! Дөрөҫ. Тыңлағыҙ әле икенсе йомағым. Ҡыҙыл билле ҡыҙ килде, ҡыланды ла юғалды. Йә, кем әйтә? Төлкө! Үәт афариндар! Бөгөнгө әкиәтем дә төлкө менән бөркөт тураһында булыр. Йә, кем минең яныма әкиәт тыңларға килә? Мин, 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 мин! Улайһа, Ирхан, Данил, Шәүрә, Искәндәр, килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йәгеҙ әле, йүгерегеҙ. Уңайлы итеп ултырығыҙ әле. Йә, дуҫтарым, әйтегеҙ әле, төлкө тураһында һеҙ ниндәй әкиәттәр беләһегеҙ? Төлкө менән ҡуян. Афарин, Искәндәр! Йә, тағын кем әйтә? Мин, мин, мин. Әйҙә, Ирхан. Төлкө менән торна. Өйө дөрөҫ, Ирхан, ундай әкиәт бар. Әйт, Шәүрә. Төлкө менән ҡарға. Йомро икмәк әкиәтендә лә төлкө бар. Дөрөҫ, Данил. Төлкө тураһында әкиәттәр бик күп ул. Үҫкәндәрем, ә бөркөт ниндәй ҡош ул? Йыртҡыс ҡош. Осло танаулы. Искәндәр, ҡоштарҙың бит танау түгел, ә суҡышы була. Бөркөт ҙур ҡош. Шулай, Данил. Ул бейектә оса. Белмәгәндәре юҡ үҙҙәренең. Ысынлап та, бөркөт йыртҡыс ҡош һанала. Ҡарағыҙ әле, бына мин һеҙгә бөгөн бик матур бер бөркөт алып килдем. Сысҡан, ҡуян кеүек вағыраҡ йәнлектәргә һунар итә икән бөркөт. Ысынлап та бик бөйөктән оса ул. Хатта табыштарын ике саҡрым алыҫлыҡтан шәйләп ҡалалар икән бөркөттәр. Күҙҙәре бик үткер була инде. Йә, был ҡайғыр бөркөттө кемегеҙгә бирәйем? Миңә. Мә, Искәндәр, тот әле. Ә һеҙ, дуҫтарым, серле әкиәт иленә сәйәхәткә әҙерһегеҙме? Әҙер! Бөгөн мин һеҙгә башҡорт халыҡ әкиәте Бөркөт менән төлкөнө һөйләйем. Бер заман бына ошондай көлтә ҡойроҡ бер төлкө бик ҡартайып киткән икән, ти. Ҡартайғас, һунарға йөрөүе лә ауырлашҡан бит инде. Ҡартлыҡ көндәрен еңеләйтер өсөн был төлкө бер хәйлә уйлап тапҡан икән, ти. Төлкө яланға сыға ла шунда һуҙылып ята икән, ти. Тик кенә ята икән, ти был, үлек кеүек. Ә ҡомһоҙ ҡоҙғондар, ҡарғалар быны күреп ҡалалар ҙа, төлкөнөң янына осоп килеп, уны суҡый ҙа башлайҙар, ти. Төлкөгә шул ғына кәрәк. Тиҙ генә теге ҡоҙғон ҡарғаларҙы эләктерә лә, ботарлай ҙа ташлай икән, ти. Бына шулай итеп, үҙенең хәйләһе арҡаһында был төлкө әллә күпме ҡоҙғон ҡарғаларҙың башына еткән икән, ти. Бер мәлде яланда хәйләләп ятҡан Төлкөнө бейектә осоп барған бөркөт күреп ҡалған. Күреп ҡалған да уҡтай атылып төшкән. Шунан теге төлкөнө үҙенең осло тырнаҡтары менән ныҡ итеп эләктереп алған да бейеккә һауаға күтәреп алып менеп киткән ти. Эй, осоп китеп баралар икән ти, былар бейектән осалар икән ти. Бына шулай осоп йөрөй торғас, бейек тау башының ҡая ташына барып ҡунған икән ти был бөркөт. Ә төлкө был бөркөттөң тырнаҡ аҫтында ла хәйлә эҙләп ята икән ти. Был уҫал бөркөттән нисек ҡотолорға икән? Ҡайһылай алдарға һуң? Тип уйлай икән ти был төлкө. Шунан бик тырыша торғас, Башына бер хәйлә килгән. Төлкө сак-сак тын алган булып, һүҙ башлаган. Ай, рәхмәт инде, бөркөт туган. Әлдә әле һин мине шул тиклем бейеккә күтәреп алып килдең. Бына ошо бөйөк, матур тауҙарҙы ҡасан күрер инем, дип йомшаҡ ҡына итеп өндәшкән ти ул. Шәүрә, һин беҙгә төлкө булып күрәт әле. Ай, рәхмәт, бөркет туган. Әйе, тап шулай диеп әйткән ул. Бындай бөек, матур тауҙарҙы күрмәйенсә ғүмерем үтер ине. Ҡарт көнөмдә ҡыуандырҙың. Рәхмәт инде һиңә, ҡоштар батшаһы, тип таҫма телләнгән ти был төлкө. Ә эргәлә генә бөркеттең ояһында балалары сырылдаша ти. Төлкө үҙенең муйынын һуҙа биреп кенә ҡарап алған да үҙенең һүҙен дауам иткән. Тфү, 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 тфү. Бигерәк матурҙар, күҙ теймәһен. Һиңә оҡшағандар, бигерәк һөйкөмлөләр, тип юхалана ти был төлкө. Ха, нисек ҡурҡмайынса үҙҙәрен генә ҡалдырып китәһең? Бынан һуң үҙем ҡарармын. Оя эргәһенән бер аҙым да китмәм. Әсәйегеҙ кеүек рәхимле булығыҙ. Үҫегеҙ, ҡәҙерлекәйҙәрем, үҫегеҙ тиеп кенә үҫтерермен, тип юхаланып һөйләгән ти был төлкө. Бына ошондай юха, йомшаҡ ҡына телле бер төлкө тураһында бер йыр бар. Тыңлайыҡмы? Эйе. Төлкө, төлкө, төләмбикә, төлкө, көлкө, көләмбикә, төлкө, көлкө, көләнсәс, төлкө, теләнсәс. Төлкөләнәм, көлкөләнәм, төлкөләнеп һөйләнәм. Көлми, төлми, мин әйтәм, төлми, көлми, мин әйтәм. Көлмәгәндә һем әйтәм. Бөркөт төлкөнө ботарлап ташларға уйлағайны ла, тик был тиклем йылы һүҙҙәр ишеткәс, күңеле йомшарып китте ти. Ярар, минең балаларымды ҡараусы булырһың. Тик ҡара уны, ишетһен ҡолағың, яҡшы ҡара, тип әйткән ти был бөркөт. Йәле, Данил, бөркөт булып әйтеп ҡара әле. Тик ишетһен ҡолағың, яҡшы ҡара. Эйе, бына шулай тиеп әйтә лә бөркөт, үҙенең балаларына аҙыҡ эҙләргә тип осоп китә бит инде. Ә бөркөттөң осоп китеүе була, теге мәкерле төлкө был бөркөттөң балаларын берәм-берәм ботарлап ашай ҙа бөтә ти. Шунан төлкө тауҙан түбәнгә табан ҡаса. Бер аҙ ваҡыт үткәс, был бөркөт үҙенең балаларына аҙыҡ алып ҡайта бит инде. Ҡайтһа, ни күҙе менән күрһен, оя туҙған, ә балаларының йөндәре генә туҙышып ята икән ти. Быны күргән бөркөт ҡайғыһынан саңҡылдап ебәргән, ҡанаттары менән теге ҡая ташҡа һуҡҡан да яуыз төлкөнө эҙләргә тип күккә күтәрелгән. Эй, осоп китеп бара икән ти был бөркөт, теге төлкөнө эҙләп. Бына шулай ул бер көн осҡан, ике көн осҡан, теге төлкөнө бер нисек тә таба алмаған. Өсөнсө көн тигәндә бөркөт үҙенең дошманын эҙләп тапҡан. Теге төлкө бер күл буйында һуҙылып ятып, әкрен генә шыуышып бара икән ти. Күл ситендә генә һыу ҡоштары йөҙөп йөрөй икән. Был төлкө тегеләрҙе эләктерергә самалай ти. Бөркөт төлкөнө күреп ҡалған да уҡтай атылып төшкән. Төшкән дә үҙенең тырнаҡтары менән төлкөнө эләктереп алған бит инде. Тағы ла бөркөт тырнағына эләккән төлкө шундуҡ хәйлә уйлап сығарған. Туҡта, шаулама әле, ҡәҙерле бөркөтөм. Һуң һинең балаларыңды һәләк иткән бына ошо өйрәктәрҙе өс көн буйы эҙләнем. Инде эҙләп таптым. Хәҙер мин уларҙы берәм-берәм эләктерәм дә ботарлап ташлайым. Ебәр, тип инәлгән ти. Был һүҙҙәрҙе ишеткән бөркөттөң ныҡ асыуы килгән. Ул төлкөнө тағы ла нығыраҡ эләктергән дә, Етер, хәҙер беҙ һинең менән ояға ҡайтабыҙ, тип әйткән. Ә төлкө һыҙланып ҡына, Тик мин ауырмын бит. Һин мине ебәр ҙә үҙең осоп мен. Ә мин нисек кенә булһа ла бына ошо тау башына үҙем менеп етермен әле, тиеп юхаланған ти төлкө. Бөркөт төлкөнө бейеккә, болоттар Арҡаһына күтәреп алып менеп киткән, ти. Иң бейеккә барып еткәс, тырнаҡтарынан ысҡындырған, ти. Бына шулай итеп, үҙ башына үҙе етеп ҡуйған, ти, был төлкө. Әкиәт тамам, үҫкәндәрем. Һеҙгә оҡшанымы? Эйе. Оҡшаны. Һәр ваҡыт хәйлә менән генә йәшәп булмай ул. Ана бит төлкө гелән генә хәйләләшеп, еңел генә алдашып йәшәргә өйрәнһә лә, шул хәйләһе үҙенең башына етте. Яҡшы менән бәйләнһәң уңарһың, яман менән бәйләнһәң туңарһың, ти халыҡ мәҡәле. Ана бит бөркөт теге хәйләкәр төлкөгә ышанып, балаларһыҙ тороп ҡалды. Үҫкәндәрем, һеҙҙең янығыҙҙа бары тик ышаныслы, тоғро дуҫтарығыҙ булһын. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау бул, Ләйсән апай. Һау булығыҙ, һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.